Kedamtang Therepo niphai 20 arni anerlo apor habit amei kachoteran pen hem along kelerok ajok Longki Inghi ahem mei chopidet. Diphu Police Station kaparlo Diphu pen Lumding kacheleng atovar kilometer 11 along kedo Kania Inghi arong amekar Longki Inghi ahem along anerlo porphai 1 malom habit amei kachoteran pen ahem along an kelerok ajok ahem mei chopidetlo. Laso ahut sai keklem aphan kedam-et ajok hem inut ta avedetsi hem mei kechopon along abangke monit apran abangke joklo. Seta mei kecho along penang an ahormu nahokdunlo. Bangso mei kechopon along kanahokdun ke tin mate hem asarnung lapen sok puru, peri, kachobirte atangka pen chenglo kadokave 50,000 an nahokdunlo pusi kesung kepho atum pen nangchethandun. Lasi non nelitum kesung kepho ahut KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC mate EM Roton Teron atum nelitum kesung kepho ahut nangrap vektha lapen nangrap vek nangji pusi kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live.